Halo guys, apa kabar kalian semua? Semoga kalian baik-baik aja. And welcome to channel Super Kevin. Di video kali ini gue mau sharing keyboard ke kalian, dan ini keyboardnya adalah keyboard mechanical. Keyboard ini mereknya sama dengan mouse yang kemarin, yaitu adalah keluaran dari Pressplay, brand lokal yang banyak mendapat review positif. Tipe keyboardnya adalah Rover 84 version 4. Untuk fiturnya dia bisa pakai kabel wired, dia bisa pakai Bluetooth-nya 5.0, wirelessnya tentunya ya di 2,4 GHz. Untuk packingnya seperti ini, cukup tebal. They're mighty things. Kita lihat dulu di belakangnya. Ya, ini hanya kata-kata indah. Lalu di sini ada specification-nya secara singkat. Wired connection Type-C, gasket mount, south facing PCB, VIA compatible, double shot PBT keycaps, universal hot swap 3/5 pin. Lalu ini di sampingnya, untuk case-nya smoky black. Dia ada yang Rover Red-nya juga. Rover Red-nya itu seperti ini. Dan Rover Red-nya itu adalah limited edition. Untuk switch-nya, ini gue pilih yang pakai KTT Kang White. Jadi dia ada dua macam switch. Yang ini switch linear dan yang ini switch yang tactile. Karena keyboard gue yang ini adalah sudah tactile, makanya di sini gue coba mau ambil yang linear karena katanya linear itu lebih silent di pencetnya ya. Oke, kita buka dulu. Oh, ini dalamnya keren juga nih guys. They're mighty things. Jadi keyboard ini terinspirasi dengan perjalanan Road to Mars ya kalau dilihat dari webnya. Lalu di sini juga ada ditulis materialnya pakai transparan polikarbonat. Kita keluarin isinya. Ini dapat cover plastik. Kita keluarin keyboardnya. Keyboardnya kita taruh samping dulu. Kita lihat dalamnya dulu ya, dapatnya apa. Ini ada user manual. Udah bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. Ini kartu garansi. Kartu garansinya untuk si Pressplay ini secara default kalau dibaca di webnya ya, dia dapat 6 bulan. Tapi jika kalian beli produknya, terus kalian registrasikan produk ini melalui website mereka, maka untuk garansinya di extend 6 bulan lagi, jadi totalnya 1 tahun. Lalu ini kita dapat stiker-stiker, dan ini bisa diangkat ya. Nah ini guys dapatnya, perintilannya kita dapat. Itu ada kabel dari USB Type A ke USB Type C, dan ini udah dikasih dengan braided ya, pakai seperti paracord. Lalu kita dapat ini buat pull, buat narik si keycapnya dan untuk narik switchnya, karena switchnya ini bisa diganti custom ya, bebas. Jadi kalian mau ganti switch yang mana aja yang nanti kalian suka, atau di beberapa area yang kalian mau ganti itu bebas. Lalu kita dapat keycap tambahan. Nah ini keycapnya warnanya keren nih, unik. Ini warna orange transparan. Ini untuk spacebar, ini untuk enter, dan ini untuk escape. Lalu selain itu dapat lagi juga keycap lainnya. Nah ini keycap tambahannya, jadi ada arrow, escape yang warna merah, enter, F5 sampai F8 yang warna biru. Nanti kalian bisa sesuai dengan keinginan kalian. Oke, isinya itu aja yang didapetin. Kita kembali ke keyboardnya. Nah, keyboardnya seperti ini guys. Untuk bobotnya ini mantep banget nih, jadi dipegang nih terasa solid. Walaupun ini pakai plastik polikarbonat, tapi sama sekali nggak berasa plastik chip gitu. Terus kita balik belakangnya seperti ini. Dia full transparan juga ya belakangnya. Lalu ini ada padnya di sini supaya nggak licin. Lalu di sini ada kaki adjuster ketinggian. Ini ada 2 level 1 dan level 2 yang lebih tinggi. Lalu di sini ada switch untuk on off, dan ini ada receivernya, wireless receiver, dan ini ada port USB Type C. Kita cabut, ini keras ya. Jadi kayaknya nggak apa-apa, kalau kalian pasang nih nggak akan gampang copot ini. Seperti ini ada tulisannya Rover 84. Balik lagi ke depan, di ujung kanan atas di sini ada knob yang nggak ada mentoknya ya, maksudnya nggak ada mentok-tok atau mentok sini, dan ini bisa berfungsi sebagai volume.
Nah, kalau gue lihat di reviewnya juga, ini nanti full semuanya bisa di custom dengan software VIA itu, dan customnya itu benar-benar bebas. Jadi masing-masing keyboard ini bisa full kalian custom mau jadi apa aja. Misalkan yang P mau jadi A atau P jadi print screen dan lain-lain. Bahkan sampai ke knobnya ini pun bisa kalian setting sesuai dengan keinginan kalian. Lalu di sini ada logonya. Oh, ini logonya masih ada plastik. Kita cabut dulu nih, nggak enak banget ngeliatnya. Kita kletek. Nah, kalau gini kan lebih keren, glossy dan kinclong. Oke, sekarang kita konekin langsung aja ke PC dan kita lihat softwarenya seperti apa. Jadi sebelum dicolok, di sini gue mau sedikit custom aja deh. Jadi tombol F5 sampai F8-nya akan gue ganti biru. Lalu di sini escape-nya belum dicabut ya. Escape-nya juga akan gue ganti dengan warna orange-nya. Dan enter juga terutama spacebar nih, karena spacebar yang paling sering kena jempol biasanya lebih cepat kotor. Nah, setelah diangkat kalian bisa lihat ini switch-nya KTT Kang White seperti ini. Dan ini masing-masing switch-nya bisa kalian angkat. Ini kan kita dapat tools-nya ya. Nah, ini switch-nya seperti ini. Sebentar, mic-nya gue taruh di dekat tangan ya. Jadi dia silent, kalau kalian pakai malam-malam nih nggak akan berisik. Dan penggantian keycapsnya sudah selesai, tampilannya jadi seperti ini. Sekali lagi ini balik ke preferensi kalian ya, sukanya yang seperti apa. Ya kalau gue memang sukanya yang warnanya sedikit rame-rame gini sih, karena kesannya lebih menarik kalau menurut gue pribadi. Sekarang kita konekin ke PC. Jadi sewaktu PC-nya dinyalain, itu kita pencet dulu FNR. FNR itu artinya dia merubah ke mode wireless. Kalau FN, Q, W, sama E ini masuk ke mode Bluetooth. Jadi ini untuk Bluetooth device 1, device Bluetooth yang kedua, dan device Bluetooth yang ketiga. Di sini tadi udah gue ketik ya FNR, dan lampunya coba di sini akan gue nyalain. Nah ini guys, lampunya seperti ini. Sekarang kita lihat tampilan softwarenya. Oke, kita buka aplikasinya. Ini nanti aplikasinya seperti ini ya. Jadi kalian download aplikasi ini. Di manual booknya ada aplikasi VIA ini. Lalu nanti kalian download juga file .json-nya itu di webnya pressplay.id. Jadi .json itu seperti kayak apa ya? Seperti kayak drivernya ya. Drivernya untuk si keyboard ini. Lalu kalian pergi ke setting. Nah ini sebelumnya yang desain ini belum ada ya, dia belum keluar tab ini. Jadi kalian ke setting dulu. Nanti ininya defaultnya seperti ini tadinya nih. Ini kalian klik. Setelah ini dicentang, nanti dia muncul desain tabnya. Kalian pergi ke desain tab. Lalu di sini kalian load file .json-nya yang sudah kalian download. Dan di sini karena koneksinya menggunakan wireless, jadi pilih yang file wireless. Lalu ini kalian centang juga use V2 definition. Nah, nanti dia sudah keluar tampilan dari si mouse-nya. Lalu dari sini kita bisa ke configure. Lalu nanti tampilannya akan seperti ini. Dan di sini kalian sudah bisa mengganti segala macam key bindingnya. Misalkan dari basic, ini dari huruf K, kalian mau rubah menjadi print screen. Nah, dia langsung berubah nih. Kalau pencet K, dia jadi print screen. Ini kita balikin dulu ya, sebelum nanti dia kacau. Balikin ke K. Oke, dan ini semua tombol. Nah, ini untuk di knob volume-nya ini guys, di sini. Itu kalian bisa ganti volume-nya, mau kalian ganti sebagai apa. Jadi di sini banyak banget. Ini ada lightning, ini ada media, dan ini ada fitur makronya. Makronya bisa kalian set juga seperti apa. Nah, lalu di bagian basic, ini kalau kita pindah ke layer 1, layer 1 ini adalah layer di mana kita setelah pencet FN. Jadi FN apa? Misalkan FNQ. FNQ itu kan buat jadi Bluetooth, Bluetooth 2, Bluetooth 3, ini juga bisa kalian ganti. Jadi untuk merubah mode Bluetooth atau wireless ini kalian bisa ganti juga. Kalian bisa binding ke berbagai macam key yang kalian inginkan. Dan ini lightingnya ada di sini. Nah, ini kalian bisa ganti-ganti nih guys di sini. Misalkan ini kita ganti off, mati, dia hanya ada satu ya. Di sini gue juga baru nyadar nih, ternyata nyala untuk di logonya guys, seperti ini.
Lalu kita coba ganti lagi yang lain. Ini wave mode seperti ini, color cloud, vortex, breathe mode, dan ini masih banyak banget. Laser mode ini cukup menarik ya, kalau kita touch bagian ini satu row dia akan nyala lampu. Lalu ini stone mode. Nah, stone mode seperti itu. Begitu di touch dia, begitu diklik dia baru nyala. Ini meteor mode. Ini wave bar mode. Jadi modenya banyak banget. Di sini nanti kalian kalau sudah pakai keyboard ini kalian bisa pilih sesuai dengan preferensi kalian ya, maunya seperti apa. Lalu ini underglow effect speednya mungkin bisa nah ini dia jadi lebih lambat nyala lampunya. Kalau kita majuin dia jadi lebih cepat. Lalu ini brightness-nya pun bisa kalian setting. Nah ini jadi mati ya sama sekali. Kalau di fullin ya dia nyala lagi terang. Sekarang kita masuk lebih dalam ya ke bagian yang lighting tadi. Jadi kalau kalian lihat di monitor ini ya, di key bindingnya, untuk bagian bagian lighting ini kan sudah ada fungsinya masing-masing. Seperti ini untuk naikkan saturation. Jadi kalau warna hijaunya kalian mau lebih terang, lebih muda atau gimana, ini kalian bisa rubah dengan pencet FN, terus tombol-tombol yang di sini, lalu kalian bisa mati nyalain si RGB-nya, terus ganti warna dan lain-lain. Sekarang gue kasih contoh sebagian aja untuk fitur-fitur dari RGB ini. Dan ini fiturnya, maksudnya kalian nggak harus buka si aplikasi ini ya, VIA ini. Kalian bisa langsung setting di keyboardnya sendiri. Oke, contohnya seperti ini. Ini masih yang di wave. Jadi kalau di wave ini secara default, warnanya kan dia macam-macam ya, semua mix color. Untuk kecepatannya bisa kalian ini juga, bisa kalian rubah. Oh ini ganti hue ya. Ini brightness-nya, ini bisa dinaikin sedikit sampai benar-benar terang sekali. Lalu untuk speed-nya, jika ini dirasa terlalu cepat, tahan FN, lalu kita minus, jadi dia akan lebih pelan untuk jalan wave-nya. Plus untuk tambah cepat. Nah lalu jika kalian suka untuk satu single mode aja, itu tahan FN dan tanda panah. Nah ini kan jadi merah, di sini kalian cari aja warnanya sesuai dengan preferensi yang kalian inginkan. Jadi ungu, biru, atau mungkin kalian suka warna hijau, ini kalian tinggal cari aja. Dan untuk kembali ke multicolor lagi ya, kalian tinggal cari lagi aja di sini, tekan terus sampai dia warnanya berubah jadi multicolor seperti ini. Lalu ini untuk tingkat saturasi warna. Ini kalau kalian mau bikin putih, ini sebenarnya warnanya putih ya, karena di ini aja di kamera aja tertangkapnya seperti warna ungu ya, padahal ini warnanya hanya warna putih aja. Lalu kalau kita turunin lagi saturationnya, dia akan kembali ke masing-masing warna. Lampu di logo sini ternyata bisa dimatikan itu, tapi tidak melalui software, melalui keyboard yang di sini ya, key-nya langsung. Jadi tinggal mencet FN, backspace untuk mematikan seluruh mode RGB, maka dia juga ikut mati. Lalu key yang sama itu juga berlaku di segala macam mode. Misalkan ini kita ganti RGB mode-nya, kita cari yang breathing ya. Oh, atau ini deh. Nah, yang seperti ini deh contohnya. Ini kan hijau. Kalau kalian nggak suka hijau, kalian tinggal ganti aja. Pakai FN tanda panah ini untuk mengganti hue-nya, hue dari color yang ingin kalian capai. Misalkan ini menjadi pink dan seterusnya. Jadi ini fitur kombinasi tombolnya itu sebenarnya banyak banget. Di sini gue nggak bisa share satu-satu karena gue sendiri juga belum terlalu explore banyak. Tapi secara gambaran garis besar hampir-hampir sama lah ya. Kalian tinggal kombinasiin sesuai dengan keinginan kalian. Dan enaknya keyboard ini punya memori internal. Jadi kalau kalian sudah terakhir setting seperti ini, terus kita matikan. Lalu kita nyalain lagi. Itu sudah sesuai dengan preset yang terakhir kalian buat. Jadi dia nggak balik ke default lagi. Nah, gue belum pernah coba sih kalau misalkan sampai baterai keyboardnya habis, apakah presetnya akan tetap ke save atau enggak, itu gue belum sempat coba. Sekarang akan gue coba ASMR-in untuk suara key-nya.
Dan nanti ini hanya untuk gambaran aja ya, jadi nanti juga akan gue compare dengan keyboard gue sebelumnya yang suaranya tactile. Jadi tactile dan ini linear. Ini adalah keyboard TechWare Phantom L dengan switch tactile warna blue switch. Skenario pertama, kalau dipencetnya pelan-pelan. Lalu kita pencet rada keras. Lalu kita coba mengetik dengan skenario pelan. Lalu berikutnya kita ketik dengan rada keras. Oke, jadi keyboard dengan switch linear dan tactile ini perbedaannya cukup berasa. Terutama kalau kita pencetnya pelan-pelan. Mode linear itu kalau kita pressnya pelan-pelan, dia hampir bisa tidak ada suara. Tapi kalau dengan keyboard tactile itu mustahil tidak keluar suara. Jadi walaupun kita tekan selembut apapun, dia pasti ada suara tactile-nya. Karena di dalamnya itu mekanismenya dia akan ada seperti pin mengunci cetak-cetak seperti itu.